Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname. A moni fu den lanti wookoman di gaan lanti subi o solugu taki na 20 piisenti lantiman o go anga fesi. Na so Maurits Sasankan, a fesiman fu a onderhandelingscommissie na a se fu gaan lanti, e piki kondee. A tyai kon a fesi taki fanafu a bigin fu a taki makandaa, a onderhandeling, da a be de so taki den á be man fende denseefi. Ma te anga now da den fende denseefi a wan pisi. Ná ala fu den vakbond de eens anga a toli ya ete, ma gaan lanti e piki taki na 20 piisenti di den lantiman o go anga fesi. Soseefi tu vakantie moni anga taa taa toelage, soseefi den pensioenman seefi o fii wan pikin betee a ini a pisi toli ya. Na tapu 9 dei fu maart di pasa de, dan a ini Marriott Hotel, a minister fu Natuurlijke Hulpbronnen, masaa David Abiamofo, a ini wan kuutu di be holi, den kai en wan workshop, dan a gi a officiële start fu a Delfstoffen Instituut a ini Saanan. Dati wani taki kengi o kon na a se fu a delfstoffen toli a ini a kondee ya so. Fu sani be de kaba a ini proces, den be e seeka wantu sani, ma uiteindelijk a yuu doo pe a sani ya so, a pisi toli ya so o waka a wan moo bun fasi. Delfstoffen, dati na den sani, den gudu di de na ondoo doti fu a kondee. Na so gaan lanti e piki kondee. A ministerie fu Openbare Werken, OW, a wooko makandii nanga a ministerie fu Financiën, monitoli, dan den poti a pampila tapu taki den o pai den wookoman, den aannemer di be du wooko gi Openbare Werken na den ten di pasa a u baka, den di be koti gaasi gi a Wegenautoriteit, ma soseefi tu den wan di be wooko na a galen ten a yali di pasa, di a galen be kai sungu ala peesi, da gaan lanti o pai den sama ya den moni fu den. Na so a ministerie e piki kondee. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname.